Ne dirajte moje blago. Kažu ljudi tuđe slađe, a ja ne dam svoje. Negde drugde sladite se, ostavite moje. Pustite me da uživam, uščarite žene, jer ni jedna druga nije što je ona za mene. Ne dirajte moje blago, oprostiti neću. Vi na nekom tuđem pragu potražite sreću. Ne dirajte u ognjište i dijamante moje, jer njene su oči blago, sudbinu mi kroje. Kažu da od tuđe žene nema ništa lepše, moju kuću nek obiđu, drugde nek se teše. U njoj sedi moja vila, vila zlatokosa, u naručju ljulja sina, a sjaji joj se kosa. Ne dam nikom da mi uzme to što mi je sveto. Mojoj kući nek ne idu, sve je zauzeto, zauzeto srce moje, zauzeto njeno, neko tuđoj bašti beru to voće zabranjeno.